Halo guys, hari ini aku nak magi-magi ke giveaway HP 11, 12, 13, 14 iPhone guys. Nah, nyawab pertanyaan aku guys. Nah, betulan ado lanang-lanang itu duduk-duduk itu. Kito tanyo-tanyo yuk. Nah. Kak, Kak. Oh, apa? Kamu galak HP dak? HP apa? HP iPhone nah. Kamu jawab pertanyaan aku eh. Oke. Apo penyebab betino jadi jando? Ada duo penyebabnyo tu. Apo? Amen dak cerai, ditinggal laki yo mati. Cut, cut. Ngapo kamu jawab bener kan? Kito janjian tadi kan kamu jawab salah. Ini cuma untuk konten aku be, biar naik ke follower. Kamu kan aku bayar 500 ribu, jangan jawab bener eh. Oh, iya. Sekali lagi ulang. Iya. Apo? Hai. Penyebab iPhone betino jadi jando? Giveaway ni. Apa ya? Lapang dia banyak duit, iPhone galo ape. Ai, bapak itu harus tahu ini. Tunggulah. Mantap, motor lah bersih, ke Batman gitu malam ini. Bang, info berdebis. Apa tuh? Fuad banyak nian HP-nyo, Bang. Made? Iyo, muat story tadi. Hebat tuh, Jiko. Iyo. Hah, Rul. Itu tuh, handphone-handphone iPhone itu tuh punya aku galo. Dia minjem, nak buat story, nak nyerek ke mantan dio. Nah, tapi kamu dari mano banyak nian HP iPhone galo, Bro? Rul, aku tuh beli, Rul. Ado yang beli, ado yang kredit eh. iPhone itu tuh eh. Iya. Belinyo tuh di wong Kito Sel yang ado di PS. Pas nian itu eh, di parkiran motor PS itu. Ado konter warna ijo tulisannyo. Iya. Wong Kito Sel. Di sano, Rul. Nak iPhone berapo be ado, nak Android jugo ado, biso cash dan kredit dan handphonenyo mantap. Oh, renge aku be agek, Bang. Tapi, Bang, ngomong-ngomong, dio tuh bukan muat story untuk mantan. Jadi? Di giveaway kan nyo HP, dibagi-bagi kan nyo ke wong. Handphone aku dibagi-bagi. Iyo. Kau asal celurit aku, Rul, eh? Asal nian. Ngampuk budak tu. Nah, Bang, ini lah, Bang, ngampuk. Dak usah asal-asal lagi, Bang. Karat-karat nah itu, kito ngentak tengah belakang dio.